ohin, ba Prezidente Meza, no kolega distintu deputadu sira, bele fó mós biban ba ami, atu lee ami-nia relatóriu fiskalizasaun atividade Komisaun D nian. Di'ak, bondia ba ita hotu. Ohin, em nome Prezidente Komisaun D, ho sekretárius, mai hato'o ami-nia relatóriu vizita fiskalizasaun iha munisípiu Manatuto, iha dia 17, dia 19 de dezembro de 2025. Ho ida-ne'e, ha'u entrega tempu ba señór sekretárius atu bele lee relatóriu ne'ebé mak iha. Tempu no fatin. Obrigadu, señór Prezidente em exercício. Ha'u bá diretamente halo leitura ba relatóriu. Relatóriu vizita fiskalizasaun iha munisípiu Manatuto. Konvida kolega deputadu sira mai diretamente iha pájina númeru 9, sobre konkluzoens no rekomendasoens. Romawi 4, konkluzaun no rekomendasaun. 4.1. Konkluzaun. Hafoin enkontru no vizita terrenu, tuirmai komisaun hasai konkluzaun balun hanesan tuirmai ne'e. Ida, projetu emerjénsia ne'ebé implementa iha irrigasaun Sumasi, ho totál osan dolar 1.118.178,58 centavos. Objetivu atu salva natar no mós fornese bee ba natar hectares 1894,6 hectares, maibé iha vizita fiskalizasaun Komisaun D nian deteta katak fulan neen ona projetu refere seidauk konklui. Rua, empreza ne'ebé hetan fiar manán projetu irrigasaun Sumasi mak empreza Maurahen Unipessoal LDA. Maibé la implementa no fó subkontrak ba empreza seluk, empreza bandidu kualidade. Ho nune'e servisu iha terrenu la halo tuir tarjetu ne'ebé iha. Tolu, kuadru avizu ka papan-nama projetu irrigasaun Sumasi la harii iha estrada entrada ba lokál projetu. Maibé hatuur de'it iha uma ka armazén ne'ebé rai ekipamentu no materiál. Kuatru, empreza ne'ebé hetan fiar kaer projetu irrigasaun Sumasi la fó importánsia ba ekipamentu seguransa, safety equipment, ba traballadór sira ne'ebé servisu. Lima, espasu mobilidade kompradór, negosiantes sira, nune'e mós fatin estasionamentu iha arredór merkadu munisipál Manatuto laran, iha tempu udan sempre akontese inundasaun boot iha merkadu laran, ne'ebé fó impaktu ba mobilidade kompradór sira, no afeta ba rendimentu negosiante produtu lokál ne'ebé halo atividade negósiu iha tempu udan. Neen, programa merenda eskolár presiza atensaun iha parte alokasaun kustu merenda eskolár kada alunu. Tanba wainhira kustu ne'e ki'ik mak afeta ba fornesimentu programa merenda eskolár iha eskola filiál sira ne'ebé númeru estudantes ki'ik. Empreza fornesedór sira la iha vontade atu halo atendimentu ba eskola sira ho númeru estudante ki'ik. Hitu, totál traballadór Manatuto oan ne'ebé envia ba servisu iha Koreia do Sul tinan 2025 konsidera sei ho númeru ne'ebé ki'ik. Ualu, iha empreza balun hatudu ona sira-nia seriedade atu investe iha dezenvolvimentu kriasaun no harii indústria ikan sardinha, nune'e mós indústria kaixa. Pontu 4.2, rekomendasaun. Haktuir ba konkluzaun sira refere, tuirmai komisaun hakarak hato'o rekomendasaun hanesan tuirmai. Ida, rekomenda ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta atu kontinua akompaña nafatin empreza ne'ebé responsabiliza ba projetu emerjénsia irrigasaun Sumasi, hodi bele finaliza lalais tuir tarjetu iha kontratu. Rua, rekomenda ba Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu atu halo monitorizasaun ba empreza sira ne'ebé halo hela projetu sira hodi fó importánsia ba ekipamentu seguransa, safety equipment, ba traballadór sira ne'ebé servisu. Tolu, rekomenda ba Ministériu Komérsiu no Indústria atu konsidera no fó prioridade ba reabilitasaun espasu iha arredór merkadu munisipál Manatuto, hodi labele afeta ba inundasaun iha tempu udan. Haat, rekomenda ba Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto atu halo koordenasaun ho parte MAE, hodi rekonsidera kustu merenda eskolár kada alunu iha tinan 2027. Liga ba difikuldade ne'ebé enfrenta iha eskola filiál sira, ne'ebé númeru alunu menus kompara ho eskola bázika sentrál sira. Lima, rekomenda ba governu atu kontinua halo negosiasaun ho parseiru internasionál, Koreia do Sul, hodi aumenta kuota empregu rai-li'ur, espesialmente ba munisípiu sira ne'ebé partisipasaun seidauk másimu, ezemplu munisípiu Manatuto. Neen, rekomenda ba governu atu fortifika nafatin liña koordenasaun ho investór sira ne'ebé hakarak investe iha projetu estaleiru ró nian ne'ebé sei utiliza rai ho luan 400 hectares, no sei akomoda empregadór ema na'in 3020, investór ba estabelesimentu indústria kaixa no ikan sardiña iha munisípiu Manatuto, nune'e bele hasa'e ekonomia lokál iha futuru. Romão e kintu, aprovasaun. Relatóriu ne'e hetan ona aprovasaun liuhusi reuniaun ordinária komisaun ne'ebé realiza iha loron kinta-feira, 22 de janeiro 2026, tuku 10 oras Timor-Leste, iha sala Komisaun D Parlamentu Nasionál. Prosesu aprovasaun hetan partisipasaun husi membru komisaun na'in-ualu. Ho rezultadu aprovasaun a favór neen, kontra zero, no abstensaun zero. Ho nune'e, relatóriu vizita traballu iha munisípiu Manatuto aprovadu ho unanimidade. Sestu, lian ikus. Ida-ne'e mak relatóriu vizita traballu Komisaun Ekonomia no Dezenvolvimentu iha munisípiu Manatuto, no husu ba ministériu kompetente atu toma konsiderasaun. Obrigadu. Prezidente Komisaun, Deputadu Ricardo Baptista, Deputadu Manuel Noronha, Relatór, Deputadu Manuel Henrique, Deputadu Saúl Salvador Hage Amaral.